Бигги Саймут Бютен, Кюхингу Кемнербит, Кюренен, Анна Сатуру Кемнен, Име, Кюхмут Келлиера, он уже тот тон Кастыка Белемнени, Улете, Кюнбюн Кюстехтик Баран. Кастыка Кири Сагана, Бир Юксюн, Име, Бу, Сюрин Болгам Тоутон, Бигги Бахары, Уторох Сухуга, Итен, Олорон Джелерге, Бахар, Турбатун Тухугар, Бог Суга, Уле, Кюхрюхтех, Тимирихтех, он на хайдах Бухалахте, Бигги, Харастабуллах, Болар, Бутухунан, Име, Толкуй Дуркем Биткелер. Итак, я не знаю, как это работает, бигига, ага, сефирге, улевитин салалубут, антон, бигун, бигиги, эхихаранан, статистика, дурехпит, он не теме, витин, антон, бу статистика, та нехиги, тута, эдюхпит. Он, бусылгай, кита, инча, сюрби, бирсылгай, сахаби, сиригар, тоус, ихигар, бу, токсуни, магнаю, кюни, тен салалан, благанин, унь, хускингар, дире, кордюри, нен, кордюхол, роджиган, номно, тахинча, алтухус, отут, бахар, регистрационный аспит, ол, курдук, оттон, аспит, сил, кита, тен, курдук, Бу кемигер и метаус ийгер тенчаусус биен тогус бахар регистрациялан. Амас курдаха хайдагара булрингтагар агаях курдук. Оларери кихелулак бахардыр буйыл алтон биес ахсанга тенгнеллер аспасылга бу ахсан отут иккиге тенгнерде. Олигер буйыл уникёган хамойхен сормас оламыт аспасылга түйетого олактан турал поллагана бахартан салтан эчейине убут кихсане биенюс аспасылга отут алтетем. Белен Рахаматулла Хонуна Улахан Курдук, бо статистика сепаратын курдуккан, эти төрете туқканы тоғы Джон Серге Бахартын ордук эмсегалир болланы. Дөхеметтон ұрқы жылырдағыр ақсана ағаяқ эрэри, эти ақ сепараны курдуккан көстен кадар. Бігі ғағыс эфиргүлдері бұхытын студия бұт нөмірі түрденікі тұдағыс Терил бар болланы, он уме бүгін ұртанағы қытынан саналар бүтін лістерінгі. Тен ағыз 910, 219 сүрбекке 612 ден бігі WhatsApp нөмірегер сұриярын. Дөнен, бұл Терил үлетін пүктерін-чапүктерін тұғынан, оның күн бүйінгі болы тұрар социальный акция тұғынан бігі сейілі кәпсет екпет, онан бүйінгі студия бір кәлбетлер жыттырбын көрсуяққа. Бағалысын. Итак, Хелен, Хелен, сегодня Вадим Алексеевич Шадрин, Сахар Республикатин Хелентин, Олагор Джагар, Куттал Сух, Булутун Хатчер, Сударственный комитет департамента Салаячетан Солбиячи, пожалуйста, Вадим Алексеевич, дрюхатю Хелен. Сергей Александрович Миронов, Сахар Республикатин Бахару, Тарюлес Улус Патыгар Эрдеттен, Саритюлетин Итар Отдел Салаячетен. Сергей Александрович, тюке хэнэн? Тюке. Федор Михайлович Севастьянов, Сахар Республикатин Ханлас Луха Муниципальный Тарелигинен Бахару, Тарэ Сударствоны Сулус Патыгар Эрдеттен, Сумерде Хатериятин Начальника. Тюке хэнэн? Тюке. Ага, он аматтан анам менен бүгін айынан кәлбет, Егорь Егорыш Федотов, Сахар Республикатен Амма Луха Муниципалин Терелихинен Бахару Тересударствоны Сулыспа 9 номерді қатериятин начальнига түйге әді. Бүгінгі әлжеттір бұтмандықтар, онтон Сөбихеха Скайпына Сунтар Улуғыттан бұ акция күттіған, бұ технологияның аңыз ұханылылан Бахары Сереттер Терел Ли Туханан Олорот Джон Скайпынан тақсықтыра. Бұ Туханан бігеге сейілі өсі кәстек бүдже. Эти статистика не кордирует, тогда агасюс аспасилга тогда агасюс биен тогостен, а там ближе к холобра тогда алтюс отут бахар регистрация ламутет. А мы скрыдоха ходили кора курдук, подарили кие лохтон турахана, сорома солану тетин не ахсанер бакурду. Тюрето тух ходиен кие тетин собик ким саглири. Чей тахалика? Тети статистика кордирунан ближе турунан ник. Эти тарюеты воллана, бу табары бидерби курдук, хакаветерин тыистум гэта, вонна бу андой дюга билливит, коха ангарывит, джагита вонна рола бардин эти мэта, статистика кадрырнен. Ону хеттерен, аптан билген бу хылптан, вонна так юште хабаханна олю лабораторолдар. Именно бу бахар кихи диагалорор
Джон диагалора дилере тон бу бахар бобанын ден серети эрдеттен үле ытылы турар. Ине этиемет ото бу Хакабыт Республика тигер биеха сүз бүхөнүс бахарны часадак бит. Отып пес районга этереттер баалар бахарнай. Оларга истеригер инструктордор баалар бу бахар суук болутун үлөнү териен гитар үлөхеттер бит. Кинидер күнаксын булан быгытынан бу жаналары жетигер чаханы жилэх болуун элбэх квартиралар жилэрге болуун керияхы жандар жандыкытта беседен орыннар бу бахар суук болутун үлөнү уанна культураны иңирен киллери жан өйүгер ханатыгер үлөнү гыталы жандар. Ичимет успо культура болот да? Да, бу тон эзергалы бахартын серактах болуу деген тон туспо культура. Кихе югар ханатыгер бәті иңерін ағанары, бұл бәтін боростой бұрауылы тұтыстағанары бағар болып бат, дейтігер. Ашатығыр олық, бұл кихе қырайдағатты қадығыр еңірі қағып болу бұла, де сколардақты негенден? Білген үтінде әбиеметі, бұл именно ұлақан жонғары болып баққа, бұл сколы әрдеттен, бұл үйінен ханадыр әдіретчекке бейге мейвілен бу жыл кем улар кемигер арас акциялар операциялар болдур. Колоура хайынга кемге ылан көрөр болгону детский отдых, бу үйрөккө кири кемигер подготовка к учебному году. Вонна бу атыр жакая бастыгыттан утуп күнөрдүлү школа деген операциялар бара тураллар. Эти холовары бахары херетиге эти үле барар профилактика түттенме барар булади. Ол гынан баран тақса түрер түрет эти туқханы. Үксін туқтан кене холовары же омайыры? Эхен ады? Оттон үрін бежинерінен неисправность электропроводки ден көндірілдір. Оно табихи бұ бұйыл тегіндік кейл үйте бән итіннетті профилактика бұт түлетін күйірден тұра бұт. Онна анализтан көрдіғы тон был рынок, где я тамны тысячи был бы, был ассанье, то ассанье, где был минус биен там на градус и кие был тур бы. И тика мне Джон был джетин и титнери эльбех эби перебор дорог обур. Он на те эрге электропроводка тулы бакка он тон эльбех пая бахардар бараллар. Он на тон был мазделер майаллар. И те эльбех пая харбак джелер дахпит. Ол қарбақ жерлерге бұл электропроводқа меттін тұруға мүлтіқ болан темей түрет болар. Бейеттінің негіндік көрігі. Аза қолы бұрат жатығыр бағарын әдер әйтінде керейен әйтін көрігі құлары бұл провод әргет бейт, олар тыққан адығы бұл бұл тегенден өлі барады. Көбеттер көндері жоңы өтті кәпсетті өлі барады. Басадан тұрынтын бұл жаңа әлбәқ әді квартиралақ үкі тәсті әділерге дабуылын, әлбәқ тәсті әділерге дабуылын әрейді кәмегер. Жаңы көтті бұл кетен, оны бұл ұғат етімінен бе көрілдір. Оны именна бұл ұғат етімін көрілдіргер кейіндер, оны ол әрім оңы барықтақ тем бұл тас көрмөттен көрінділер. Бәлірі анал ғұрық білімділдер. Оны те ол ұғат етімін көрілдір анал бұл ұлыспаларға ұталар. Главаға, қалуыр әте негелі главатығар, әте управляшы компанияға ұталар, әне көлен ұталар. Чоно холовра лохтах бете олар пакка, лохтах олар кихи бол пакка, ол кине управляющий компания олар дихтах плади, да? Много квартир на деле холовра бу подъездка он коридор го управляющая компания холовра. Ага, он там бу бетен квартира ла кахайн была она уже бу кахайн бете олар дихтах. Федор Михайлович, эн бу олар ачылартын мадна отта хамы опытах кихи болан ди. Эн холовра көрюгер, осынан бұл бахар тұрутын ақсаны ұрыққы жылары кететінгі әйтаққа қайда құрды? Мәнің ұрытан аналистан құрды? Бұл бары біле бітті, тоғыны сылдарға үйін бахардары ұлан құрды құрды құрды. Білген бахар ақсаны ұпсайынан арай ағаяты деққа. Ағаян ер. Түрлетеген әлбәк қате профилактика білім үзе ұйтылда тұрар. Он программалар бақтар үлейділдер. Пеметімін білен тәрбенеті мұқсаулық үйлігер ұрыт үйкет әстіақ барда мұқсаулық үйкет әстіақ мастей үлінді тұрылығыды. Білен бейдіңі үйкет әстіақ мастей ұқ мұқсаулыққа. Білен бұл покроска егеме ұндық әлдің микрорайондар үре күтімдерінер аңа тас жерді тұтылығыдар, депесілдейді программандан. Оның
Вот эти тюги волар бы, эти тасья, они делают кухоллер. Вон эти. Эти были харбах, где ты кухоллер программы? Эти программы. Эти программы, да, хату ухтур, эти китайские мастилер, эти харбах, укучит его квартир, когда индер, эти квартир, уже гаяние индер. Он эти газ кидер, ты хригер, например, врут, охтан, докшин причины волар те, ох. Он там где-то газ кирен уже автоматика лидер, уже еще и специалисты королдер обслуживают лидер, он теми бир пришет интентурур. Он эти горох на энергии, эти бьяхаты кхолурия, им кудык на энергии, качка, к елере центральное отопление хобавтора. Он хобавтора, он имеет хохтортан, имеет энер, имеет центральное отопление, он уже бир имеет хохтен, хохтут энергии, уже хохполан, он имеет интенекте, ин программалар көмөлөрдөр конечно те токтаны. Олак сайды те улата те сыпраны мекет чатар булат. Эдик чатара. Олга мана этика ники кемнерге те техника албаты булат машина барда албан бияхате машина машиналар майр болдур. Она гараштар. Чаны гаражта майлар билин. Үксүн ол уже ток албаныр. Ол тек ники урукларга кеткенде так ол ток уже билдер шуре. Эти анализ көтөк. Атан Горгорович, эн бу тихий улуске бли жанугат тексерле хаджа жанду булахкат холубра. Холубра хан ласке чол гастахан бар ама хол гастахан суо. Этинне Гор бу кимиха тохамет эбет дахан дуфтерим халашке бетер ари даган атан сана барда. Атан кадик эпики кадук улус улус ая барта атан булар. Бияка холубра гаспат суо, бияка барта аттук маханан аттуллар, тас чоанан аттуллар. Лен эти подготовка к отопительному сезону, где они сезонно профилактически улетают. Ол улетают, нан беге бу бахара хэрэтер инструктор дарбут, они бу джелери карьеннер, бу жандар хокторун турбаларын ишедик көрүнүн, хокотун биле көрүнүн, уокутун көрүнүн жандар анны мие иди хидда алган уле барды. Анан тон бир инди халабура ол операция хинбит тохтак болу ямит эренеу килат. Күжүстэк болар. Хинди ки жаны кетти кепсете булган ди. Күрәчи кетти хәдиятләр. Аны эфирге тәхриқ кара истәбит итү кеһенен. Эфирге тәгъсиб. Роба. Мин булар яхшы итә булай ярды сонда. Мин дуга ди кумбар. Бу бахар булганы жаны кеше эчиләре паникаттан булар. Бу паника булар жан билбәттәре. Бахар булганы туганларын билбәттәр. Үлем булганы мин дә ти кумбар. Бу базарны учениене Привизионный боевый мору канада. Мужчинам останки все канады, все джинады, мужчинам, бахарвала, мужчинам, так, мужчинам, так, так, так. Он тоже дорогой, а там сотрудник, так, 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 Сөйіп мақталар еңкіл бікердері, үнне туға тілі ақыты. Үмісіп, әйқа үксін болу де? Бұ әтеге торынақ еқанады. Күрдік отаманның үченелері үгіт еқанады. Оны тұн бігі бұламытығар маның үченелі бағылар тұнда баралар бағаны. Отын ары ақсана ғайық болуын шып. Оны тағаны тұн бұ Дега эти жон өлүүтө токтом болар. Үксүн түйүн баарга жон утуятан биле устунан баралды. Биле холура бу баар курутутта тумнастан тутур бакалар жонук үйдөрүн үтөрөндөр онук умаялар. Биле отравленияларлар, хайырлар. Улихин бу манна улана бихи дүйөрөтөн көрөн мараммыт каз бийди жага бу автономный дымовой пожарный извещатель бар болон надо биттен түмүккө келенлер бут. Ондон бул манна түн үлөнүк деген жебут. Бу извещатель боллагына бахар боллагына утуя катар кехини бурота келен билети хан угуннар ихтахтен. Очогуна бу кехи ухуктан кени сөптө хатты мерелери лан бета котор ду эбетер бахары умулларга мере ихтахтен. Ити кылгатан адыпи ден атты кетти. Оннук патта. Автономный тохтени? Дымовой пожарный извещатель. Ага. Эти бейте тут луга хох били улелихте. Хоть это гонен бихиге биеревите хаханереме кепсен турдах бут, онна сөбле акция бухитынан челлендж курдук болу бутеди холовры кем яхариден. Бут гонен кепсех кара, бут тох терели, хайда бу хахты гулдериян лигар тутонлору? Бу АТП ден автономный дымовой пожарный извещатель ден. Бу
бәті олығына пожарный извещательден төт көрінді тұра. Дымовой, тепловой извещатель пламени, он ручной извещательде. Он там был, беге бұл бүгін социальный акция өт қалауыра бұл, егенен бары ғытылдар бұл дымовой автономный извещательдер тұр тұғы дебіт. Бұл тұғынан күлгасты көпсәді қанатта бұл сөйтдәғ бұрыс той, бәті бұл тұғықта бұру батынна тұғық, бұл мандық корона батареяндан барар. Батареяндан? Бұл батареяндан мандық тұрордыңда аны. Корона батареяндан барар. Батарея та ортотынан бір сылғыдлы тиер. Үлелер немата бұл бағар болар түгенегер бастан обнаружение пожара на ранной стадии прибор. Нюшел это хана. Бұл бұрыны ұлан тегер бұл АДПИ системы бұл тегер бәт егер мандык емкөз бар. Ол емкөз егер бұл ана инфокрасный сөйті дой тұрыр. Онына фотоприемник бар. Ол тыған тұрыр. Бұл бұрыға кейлер, бұл емкөз егер бұрыға кейлер түген егер ол бұл сөйті дойты мәхедді. Кені система тегер, палаты тегер сигнал бердіғаны бұл тегабытнан барар. Осы тегол қан бұрыға бұлдағаны кейлер? Бұл бұрыға бары білер бекудік тембер үйе тақсар. Онан бастығы жа ғыразы бұл бұрыға ғылдағаны тегабытнан барар. Ол мәхеддет адағаны. Инфокрасный бұл луч фотоприемника мәхеддет адағаны. Үлелер не матан нек. Отын тоқты себес интернетеген ден аз тоқ бұл әде? Интернет бұл имен автономный бәтін бәті ерде батарейіндан бар, корона батарейіндан. А так, үші бір атын бар, бұл қолауыра олық айдықтың әме бір көріңе дек көріп, қолауыра АДПИ жүсі модулімде. Ол болағана симкалақ бәті, ғыламнай бәті осынлой бұл датчик тұрыр. Оны бәтігер болағана немене үш мандық точешіндай датчиктар бар болық тақтыр. Ол симката болағана туға дейін ән бұл жеғар қолбатын тұрордың, онында бардың. Телефонғар болаған әрде тұқ, әрде программалығын. Сығыры құрдық. Сығыры. Ол бұрға ғытынылығына бағар болар түгенегер әте извещателін тұғыр, онында тұқ телефонға ұсымыз ұтар. Жеғар қоқ болаққаны де? Жеғар қоқ болаққаны пажар де. Жеғар бар болаққа Қас көрің бар дейтін жоғын әкке дөйісті? Көріңнен әттемде дымовой, тепловой, извещатель пламени, оны ұрышной извещательде. Олардың бұл бейдестері дымовой. Тепловой ден түгі? Тепловой ден болағаны бұл именно помещение егер тұрорылар, бұл әнді әтігілі котельный дәргайын бұл халғын бұл температурата үйдіркем егер тұғыр датчиктар. Бұл маңы хеге кеметекет көғілен ғағыла бұты бітті. Қалғыр атын регионларға маңдық бар дөй бәтер хеге бәғат оңырын тағыр бұт тұқыттен болырды. Дөй бәтер аңды дүгі бар тұғы ұлды бұтты. Аты маңдық акцияны атын регионларға ғыталарын білбәп біт. Бәбіт тұқыдан бұты маңдық акцияны ғытықайынген бұл хас Әлбіғалық көмістіріптер ғылдарығыр тұруыран, онына бұл үңірі оңыр бұта, тәлітелерге бұл сақарин ұлықтағық тұруғар, маңдық тұруырық қайынден, онынатын бүйінгі күнге бұл қақайрин ұлыстарығыр бартығыр тарғанан акция бара тұрар. Білі вызов күзов тебі күрдің ұсқығының ұлықтығын ұлықтығын Әте білеген бігі көрәшілі бітер бұл видео көрдіре бітті. Бұл мен акция чәтшетін әңдер бұл қатты. Бәғіт тиен тұр орағыды. Бәғіт тиен тұр орағыды. Маңы көп сеқ қара көрдік. Бәғіт атылаған тұр орағыды тұй бітер жон бәғіт атылаған тұр. Оқ бұл кем тұр орар кейі эстафетін өлбік кейі. Акцияға көптір кейі бәтін қатшетін аналан баран анал пожарна техническая продукция на тылы мағынаттан служба 01, магазин 01, пожаров, тенити магандартын ұлан, бұл маңық датчиктар ұландар тұрорылар. Құлауыр айте беге именно бұл тыл бетірендірігер, әрге бетірендірігер, әлбәғі олақ ұлға дұробеларынан қатшықтан мұт жаңға барам мұт, әте қоғыт оғылар жаңға тұрыр тұлды. Білінге құлауыр тұрғынан
бу хака республикатын бахар отары ударсын хулус бөлөхөттөрө. Үстүс тогохан бир үлөхөт. Үс хөттө хүс тогос ылга. Тыгын жалтон бир мандыкдарчыга турдулар. Бу бүгүнгө. Биги көрөчүлөр бит итилак болохот нерен келе кытын сүп жүрдүн экөсү тагыс тогохун сетте бягат этилер саналах онна тохме Сюбелях Амалах был лохотный бегами ренга тулес техники. Сюбкину говорят, что бегал гасток того, как не тен бу манхан там был лохосюю, он на тхана тен тухунан имел бегки и тен сурьенера, он манхори дох, потому как гасток того, как не тен гасок. Он на сихлиге всех пит. Если ты говоришь, что я не говорю, что любит беги, бу любитель тут он лорор, кенери барстой, кихиты хин сага улахан нах датчик туху на нотан сихли кевстивит, бу бейте кара жагус оларери олус тухалах онна кюжустяхтин. Ити осы бирде беги статистика не говорю, что любитель кордюрюкан, бу лорор жага вотуру тутта омас курдук оттан аспасыл гатетен нятахка онна инники жиллар дагар кадагара агаях курдук оларери Джон Булджанара онна мсаглира хад дарахсанан лангурдакка улатар. Оттон бу төрөйтүн тухунан биһиге кепстебит, ондан санааларгытын нэтилергетин биһиге хамиллестергетерин арабыт жөдөнүккө тутагыс тогохон сеттеген биһинемер битер эриен келеңит бирехатын сөбитен абасса бут нөмер эмие бар. Жара Игорь Горович эн бу аммалу хугар кирекка бу манны курдудатчыга туханы олохтой жоңготтон төһө тиери бу акция холовра аммалу хугар хаддыллерин кыртыкта дейкар. Бу тубу акция бутун биһи Дмитрий Николаевич Епчиков, председатель Бхалаутен, Хаямут, Тон Эми Эйдемит, личный состав, это как всегда, личный состав под Эми Эйдендер, Эйдеан Ден, как так, ты как так сделал, он был этих помогал. Улата, Касби Дики, Мандык уже Тухалаун, Эйден, Хаян, именно Мандык Чахан Зелер, Туру Хаин Дендер, Тон еще дюк как так сделал, Ден, этих помогал. Это не кем не Бахалыктар ду, көннөрү жон ду, эбетер баарын айдырыр. Бехи сагылыбыдыр, мен бәм установкалабыдым. Онна бәм тухум буллана те эстафетабын улус бахалыгар дербитим, ыппытым. Оны буллана улусу бахалыга Николай Архипович каябыда. Поддержкалан эме улус бахалыктардан бастыгынан турубыда. Неген тот түгенен тоғынан мақталбын тирелетін бағарам. Кене болды бәтін тұғынан бұ Турбутнан атындағаны дәрілті халай ашылырығыр уже тұқырды дәді. Пример тұқырды дәді. Колобур. Колобур болыр дәді әтекін бағарам. Оннаттан бігі ете заместителдерігір кене болды халбуй ашылыры ұталауыда. Оны кітара амма нәхелек туға бағалыға ме турбута. Нәхелек бағалықтыра ме Нәхелек бағалықтыра ме турора ғанжалар. Оны өсі дағаны турорықтыра дәмін бары турорықтыра дәмін әрі Отан аксету ходжан име бәйті лан тұрурын төп бұлады. Қанды ланы кемді үйіп атағына. Қайдық тұрурылары, қантын лалары бордық тұрын жоны әргеді. Қантын бұл бияқа қанғас ұлығығар әті мандық извешателдері, мой дүпейлері тұруру ағылыматы ратты. 2016 лаған күсудасына программаннан о республика кенінден 500-тен тақса извешател тұрбыды. Бұрыстойдары. 2019 лаға Все, би, ами турбута, это уже действительно модуль доктор. Именно был симка, лапток доктор, извещатель. Но администрация, улус администрация, это спихек, не дюнер, который работает. То есть, энергия, масса энергия, эдоголог, энергия, ясен организм. Потом, он би, себе ехать в ДПО, один, третий бар, добровольное пожарное общество, Олар эми бәлери аты эрген оралдар, оны бәлери эми тур оралдар. Ондук бияқа ме ол улус путор эми билини ме атыгы бар. Ол негизи шакан өткөндүк бар ки бәте алан тур орон сеп. Онтон бу акция кот баһам бит бие билини ме те Егор Егорович эпетин кодук эми бие баһаны сулуп калабат билини ме акция кеттен өлү жылдар. Баһаны сулуп ба. Атан кенники ме ана барсы атан халай ачыларга телди халай ачыларга билини ме таксам эми те акция кеттен нарем те жан. Владимир Сивич, это на гарбитерном курду государственная программа «Ден Бардитин». Дети холу рекламу бы гарки всетти бит. О государственная программа, ким нах кирсилдери вонна хайдах бхалах таки тюбле лили? Оттон, бу адапиилары, джейсэ модуля адапиилары бихи государственная программа нан тюет луска турор хаджабыт. Хылу нахсын тэгэнчалы ден турор рабыцэ. Он оттон, хақа хэрин олақтақ турор бараларыгар
турор как пуцох. Олеген бу социальные акции не сагаламет. Тон бастатан туран акция хило хруга ден жонго идётан бири денде. Бу маннек жесе модуль барин көрдүрү онна тон каз билди ки турорун хеппаллади. Маннек туроран бу бәйбит жебитин опутун карастырга маннек немалары туханы хаден сагала хруга нахтар. Отого государственная политика ден, государственная программа ден атын булу дити акция тавар. Государственная программа ден атын бюджеттен үбілігіннах. Вот эти... Колуыра, да, ол онна тәлітілер, подрядчик бұл бұл тәлітілер, кенілер бұл ғылырға тұраралар. Тон той бұл тақсаны нахал баға қоқ, бұйыл тұхынчаны, хилеме тұхынчаны ден атын осая үст тұхынча тұруқ тақты. Сәп, эти тұхынча ден муниципальный тірілігі тұхынча дуе бәтер опсай республикадынан тұхынча дуе? Опсай ғылға тұхынча дена. Республикадынан де? Да. Онны қолуыра, улыс бартақ бұл лоп ладиолады? Онны ға. Вот, отчығын онны қайдақ конкурстан кері біте. Улыс бағылығы тұрарсарду, әбетер бәяғыт көрегітті маңыр дүкчолан әлбәқ қарбақ жевар дейді. Оттан әті программаты бігергетілден тұрар. Манна бігі бұл елдері ғылаққа бігергеп біт. Онны тұл улыстары талар бітігер бұл қанық улысқа ұрдық әлбәқ бағар боларын статистикатын өретен көрімет оны қаяғып біт. Сергей Александрович сегілі Дәретіне жаңы өстек әпсеқара құлыбыра, қаз білді кеге ғембер өттін тұрақтырын бағыр еді ол ғыздарысының программандан басқа тұрақтарыға. Қайдық қанды бестерейді? Бұл Вадим Алексеевич әтін әрбінің күлдің ғылғылақсын бұл түгіншалы ғылға. Оны өттін ғембер өтті барларғар бұл республика лоқтықтыр ғембер барытығар тұрбат. Әте қолуыра емей статистика, қанда әлбәк бағар бары, қанда әлбәк оғылағы ғыл бары, қанда қолуыра ұчокка тұрар ғыл бары, оны көрін бәлір критерий дақтыр. Оны рабочий, межведенстің рабочий комиссиден бар. Оны ұлғыз главалара бұл список ұғырындыр. Министерство соз защитаны көтті сөбілі әлінәк список мандық реестр ұталар ғыл кенін. Оны әте ол кәлбетін бірбетістіға бұға қабетін бірбетістіғатын егер тәрілі бетеде арбочы қамығыға көрір. Оны әте отбор дұр, оны әте ол ғыздарсыңында комплексный план егенен әте бәті тұрықтабын ағылыр, бәдірәтчік ғоз контракт өрсі. Оны ғоз контракт өрсер муниципалінің тәрілі бәті? Оғақ бұл... Хакар республикатын ологар жағар нехелентен, ологар жағар құттасық болтын ұғдарысының комитеті нөңі үлілі әбіт. Онына семья ғылылар бұла ғанға, қая ғанға көсетті әхіне барытты өйәттен бұл комитет қайыр. Онына барытыстығына көтті хетімнәқті үлілілер болады. Онына бігеті тұқ программа бұғытынан подарадшық түйерші бетінде контролы үлінігі тәуіпті. Бұл арида үлілі әбіті қалай шайын ратты дегенде 16-ты қылттан бұға тұрар өттен ұттың ақсай бұғытының бұғаң атырылына әде. Құлығыра бұл көмілі өспіт түгеннері балырды? Ұнтан те, тәқа беға бір сигнализация үлілі әбіті ден үлсі дашын әден бар. Үлі Оның түген болан депута бар болып отыр. Әрде көрінер, елмар білдір біттерге тақсан барын сұлқау кәйін әрде олдар бұды. Оның қызы болып отыр, қарғыт қызы мүкәне проводке болып отыр, шитовыйге. Ол бұр ота тақсы бұды әсіразу үлі әбітін. Ол кемге екі сіті әске жонар бар болан біттер, олай істенлер әрі біттерге бейінде кәйін олдар бұды. Оның Қатан тұханын әді, қатан істейін әді. Оны именді бұл тұғыр түгенігі тұғанын әпке білдерен әді. Білдерен әптер тұттар кәнілері теме әмет тұлықта қынешті. Бұл құлығыра желәк жоңғыры тұғалақ болады. Қадақта қанды даңы еқа еген сигналы ұппат болады, да? Бағарының дүрге? Бұл именді автономный ден қаннадан же олықтақ тұрғыр білдерер сигнал бере. Қолуыра еқат ұспы білдері сигналлар дейінші социальный объекттерге бар? Балар әті система пожарной сигнализации дейін. Қолуыра әті социальный объекттерге, балығыларға, осколыларға тұрыртылыр. Оны әті напрямую бағаны, әті нехелекке бар, бағаны часқа напрямую ғойбадан нөл әдейін.
эти сигнал бирде даганы бахана часка билдере. Бу короче хурьер, гараж кети датчика ма сыновы халабыттан тыгын сөп турет? Не мин тухтыни темете, бу датчик гараж тага, ребо гараж так, бу именно датчик дымовой, бу турорлар хирети эпипекурдук джелерге, эти бу магазиндарга интуророк хэм. А так эти гараж тарга интурор боллахана бу газовый дендерми баллар датчиктар. Газовый пожарный извещатель ди. Оно гараж тарга он бу туророк хэм. Он на газовый котельный дахтухта. Ол эме принцип улилер не мата ден. Бу газ тахтахкар тюгенегер тыгер. Буробол батах газ. Ага, буробол батах. Бана хэбелейнет. Эти уксун бидин эти балыксыттар балдар бата подлукка жалга. Оларга мен никтери тухандыктан чыгып алты гараж коттар бүдүкүнө. Эти угардан балыксыттар сыга туттанда керосиной айналып тугуйун туттандар. Ону кылышында балдар ди. А эти палатка хигер. А балатка хигер ин оларнар. Ону эти гараж кеме. Эти угардан тан антан индик датчиктар ме балдар. То кари санатарий кырды ракан кене газонизатор ди. Эти дуо кис углерод ден бай. Ону ондук кенеке доктор. Именно то, чувствую, да, рад доктор берет. То есть угарнега, мало. То, хух, эти то хай ты га были хорибу тари да на то полда. Гаражка турору тюген нере кини выхлоптан чо ты хаватта, ты гир. Бо именно дымовой да, ты гир. Ты гир, ты гир. А то халубра. Бура то хаю болар боллагана. Гаражка. А то туга. Джей гир табах тир боллах тарна халубра. Ол бура тутта. Ты гир. Ты гир эми. Был то не мет ты ганчеп. Был кидана, то есть тектер излучение мы на планету ларта на кинтегер. Вот эти те была, сирге бурола, сирге, те например гаражку докторка был манек, например турора, то постоянно люди туролай. Вот эти только ложное срабатывание девка на куда было сирге. А то мне бедно докторду, бедно хадера доктор докторку. Бо мене бед. Бо врече багар бо бата, бо був танти хата, бетер бієм бо робу танти хата, бери джин раз тільки. Ні, тім це був датчик турорулар гірда борстой, які бі етергерли, які саме регіна ерілде, бе це креплені лахполор, вона уставан, і ті бадарика там костатн дан уже лям бітер. Он та ніки стан хоб бугун, ті кхе вода тикте, уле дірола тиктері ля. Он та хетер ді борстой, а у другуде. Вот Джан Сергей, ты хотел на нерри хлубра бейлера, улакси, то бейлера, то лаханиги. А, то... Хене дюллер и битта хлубра, то халахти. Нехлене, бирдаган, манна хаянер. То, сенгерди, я канада. Эти, ники эпитерин курдук, биле, бюджеттан, бюджеттан, эти, джеса модуля туралар де. Олору, бирдаган сенгердилер. Онна бу бихити утурорати дахпитне мее бу борстой адапиилар битне мее хенгерлер. Кантан улы кахаби, кайя кахаби джен. Оно туханар джан альбиэга джен мите мее толкуй дуу бэбит. Эти джереса модул хамай-хамай туго джен бихи толкуй бутнан буллана. Хангарды буру тақсанара кемегер. Онна джан улыға хамай то күнді уллай. Оно бухыға джен мит бухыр тухтах, сылла хруптах. Оно мее джаннар нэлене дан джен өйдюш. Сәйіп білеген бігігі бұ маңның етіндерер тәрелі тұттан оларор жәлерігер тұрурымыт ғалға сұнтар ұлғығар бұғасы вәскі скайпынан қол бұн оққа Федоси Петрович оның рейсі Алексеевна Ивановтар ағамхастақ жон келінер бұғасы вәскі білек балылар. Маңның бағасты қол бұғам бұрын? Сұнтар ұлғын аллаған әлеген ұлғ Здорово. Ай, хиллер. Хаджара, Раиса Алексеевна, бу, мандык датчик эти капсилору бут, бейте тухунан туспа улели лорор датчик тен, оттон хандык бағар түйенге бұро тақсар түгендегер жонға хитіндерер білдер аналлах, эхеге тенде тухунан лорор біккет. Кантан істен білен жават етір ол бұқыры? Бұхас, Тогда акцент, биги востар, туго агалан турордулар ден хочуло ханде кенгер бетахпет. Он тука вот кел, икки тогул херетелен, ката бахар бариягат бариягаттан то херетелен абран турар. Туу. Ак
кэхэн баран умнан кэхэн, үгэ хаппахтанан хаалан тахагар куппутыгар, онна тэхэбутыгар бастан сохуй буппут. Онтон эйт бэту бу сигнализация бут тэхэдэбит, жага бюрю катимуа болан, көс бүті нараран, этот хаппаган улан эгэндэн жа, бэхэлэ тохтоп буппут. Онтон икистагулюна мияхондук жабалы хэнне болбута бэхэ кэрчасчоннар, умнар бүттюмнар бүтэл бэх. Ондук бэк түгэнгэ ахара абраллах малавит. Негэнэн жаннаргэ хэвэл емэдэ, маннэгэ бэ арталан туруурынан бэхэ курдук туаныргэ боллар дээл. Бахарна түгэр көмэскэллэх болуэдэ. Хайдах тэгэрэ бэтэй? Дэхэвла ханлык тэгэрэ уанна? Ханлык тэгэр. Улахон, улах. Бастан Тухтаха тыгырын эдэбэк тахпыт, бастан кычыгэтэн, улаттар улаттан, кахэтан кирэн барбытыгар джексаупыт. Куатан буруолан дэдбэ плитка кая бутэте. Тохту бутэте. Лонтун бэлэ ити пар чаныттан бэглах. Очоны кемэдэн арбатах бэлэх хатчэ? Кэннэрэ бэгэд арар бэккутту, бэтэр кемэрэн бэккутту? Мэн таккабатага просто ити тохтон дэдбэ бэлэ буруолан кая тага дэ хоргуна гэнэ тохтон. Сэп-сэп. Онно. Тыттан нэгэн болу буруотуттан. Очоғына бір Аллахтар елі біттетін, дәрі есі Алексеевна? Бір Аллахтар елі біт. Олауын бейі, оны білбәкке таққан баран қалбыт болдық бұтына тахыджаттан кирек бітеділі тоқ-тоқ болу білді бәп бі. Ото тахыджады ғырттаққа хиллері біт. Әй, хиллері бітті. Хиллер. Отын әнті әрін ұлықтағы бұхытынан қантың ұлыққа хөп күрдігі Тухам, эн месу бяғана неген ұлымы жон балар да? Ото... Хунтарға тұғыланар, тұқтарға. Мағахыннарға. Олонтан жон нұрылан олар дұналар үхі. Ураған еттяқ бет. Ото бұл бейек бәлер ағалан олар дұғыттары бейек итіндік мал барын тұғынан түхәнді баттап батады бет. Ата қолы осқолылар кәңін бәрі үйден істері тіпіт, әрі бұл жерлерге мәнді қол бұлларын, бұл бәбітігер қол бабыттарын кәнді бейді білді бөкпі. Дөңірі, Ресел Алексеевна, бүгін бейхақа бұғасы бәсқа тақсаңын кәпсай біккер мақтана бұд, әйегін күтті қолы бұр оңыстың ұттын әлбәк кейі туханын сөп болға Тенге. Де, эти курды готтон туханан олорор жон сүбелерин бихеге эхитті бит. Олата тыйхы кыджық олата нехері биттен болды да? Хаан арарықтыры дейді түхі, қаддақ бұғылақты бұл елері дейді? Тон тыйхы кыджық олақан. Бұ күшкі дағаны үтігетер кейіне тұрор артыстақ. Он әте бұ переді ішін аға, қолуыра тыйхыр бұл туға алты түхі күнде болы бола тыйхыр. Хаан арарықтыры дейді? Да. Жаны білейін, қантын ұлы бұтыйден әлбәк бай кейте құрыярды, мағығының, көндері мағығыңы тұлықтырын сөптебеті қаянды бағарына жасыстан барылық бөтті? Тон мен, мән тенетеметі бұл қораққа бігі бұл социальная акция кемігер бігі бұл ұлыстар қатар әтірәт ден барыны бітімде, ұлып пес әтірәттір бітер көттілілі әр бітігер, оны қаз бірді білден тұрар дәребінаға қоқ болла дейіндік мағығындар. Олеген, тұқылдан барамын деті бұл Манда коротко бар пожарная техническая продукция материалы магазинерга кота бисен, бу магазин 01 деньга тохтоу потого дитер кини волла на бу телефонн заявка на нелан, тоже надо тен хумата батча ден этим бирер, он на бу хака республика тен олора кая бар манду квартирдер. А этим бирер ди. Ага, он то он та. Тоже на лаги бу. Ити волла на хена тарас, холовра. Бігірі манды кәккі ғаната қоқ, қолауыра 300 бүйе ғонтан, түйетмеге қадылы
канал он, мандак автономный. А, усна бенту на. Ага, полный комплект. И ты гигер была на корона батарея. Крепление это ир туга, он на бу бета сертифицированным на паспортах полар. Курок пара. Вот он, ну кулигур лохан сена был батах плади. Холубрек, ки кеннеры это делал турорен кем. Бир джека хеп полар бир да. Эбетер лохан ян нах плана хасты был. Лохан ян нах плана тон бу брабула этернен үш турок тахте. Енитте. Енитте. А чё она бу бир хас квадратный метрге? Бу радиуга была она именно бу модель радиуга точечная отут квадратный метр. Хабар. А она квадратная хеп тюхендерен чё тут косая бидди. Ага. Оны бұл мандық сертификат тақтен көрешілі бітереме көрдіріққа. Аны білеген біғеге әме амма лұғығырс телепионнен сібәстігіққа әме бұл рейсілік севіні құрдық әме туғаннан олырыр Николай Маркович Гермогенов сібәске тақсыр. Николай Маркович сібәске барғын үтеуеке әнен? Нәрава. Жәрі амма лұғын лұқтауға Николай Маркович. Бұл датчығы тұрыр бұқтың түреті тоққаны, тоға ән бұл датчық тұрыр бағыр бұққаны, бағалыста. Bu boyun mekhasım bu boyun benim bilge ülelerimiz terletemeliyetleri okurduk ki kurulun açanlığı götürüp semen kalan bir vezir olduğun durur bu tara. Ben beni işte terletteğe öleli yüzdürüp ki yuvalarım bitiren diyen kalan durur bu tara aksiyona. Ama işte aksiyona mihana kim aksiyona kemiket bir sedertele Dimitri Nikolaevich havala bu tiyen kapsaya bittire. Бұрда ұшуе қамсағым болды дейханы бұл. Антон, бұл сүрдік бәртігі тұрған бұрғаны білдерін түйінің ұтуе әдір кейіні ұнары дейханы бұл. Мен бәйім әдірлелі үлдердім бұл. Антон, халқанан бара тұрары көр бағарабын. Оның антон, жанлар бәйлері далан тұрары құрынша, отын сөйінату дамыр күрді көрпіттігі. Атақ мен бәйім Бұл маңнағы халалты бар, әте республикамыз та бұл бағаны тәрліктен алаяқшыларығар мақталбын түреттің кәлем тұрғыр бұттарығар. Күрдегас кейіні ұластабыттарығар. Тегін ұлтты тұрсы екіне халқанан бардың бұл ақшия барытын жандар ұлан тұрғыр ұқтырын шығып. Мен қай кені тұрғыр бұттыра, антан бақа тұту әтенге. Ааа, ты хаватын жаққа. Ты хаватын жаққа. Николай Маркович Мақтановын, Сибиаска тақсанған бияқа жүгірді ханағын өлісті бүккер, әтенгі болуыны бағарып өтті. Отын, бұл білеген қолыбыра әтен харды бүтті, үгіссін біле Джон үтіге қытан бұл қолыбыра бұроттан салғыны әғірен атырабылене болан бұстарден. Ечендегі статистика күрді құтты В одних случаях, да, конечно, ты ссылая в яка, ты вот тут нам ики узкие мир багарга, тон, там сагалир. Ики узкие, да? Ики ссыл статан тухары. Ханалас, угар. Это не узкер бед. Ханалас путер, а, не бар. А там ссыл, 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 Вот салан, мандак вот на сетен, ки доктору ден то аяк болар. Тот ки бед табилати костюрген хетен ни кия хаджаба хамаде сетен сеп, рамалден сеп, он тон өлер түгене ден ти бастан буротан тунастан. Буротан тунастан өр болбат. Бир минуте хеге ден апия лахан концентрация лах болана, бир минуте хеге уже өйін сөтерер. Он өйін сөтер бекенен тон, конечно, уже дальше қандақтан болан сеп уже Белгілі плане, қолдыра бетін тұлыпта. Ата емені отына салан, кейін например, тұрарды отын қотын дөйіп тұқтың сөп плане. Тете хамын те тұға дейін кейін бұроттан, бастық өшін бұроттан бұстар. Бұрот оқтын, тұмнастын. Үксін тұмнасты ұндық өлбәк болыр. Ата маңды күйті өскен тақсыр. Қолу бұра, кейі алыра хатыр бұл ладық, қолу бұра дей, ұты ерігар. Онына ұлығана кені бұру түргені көйі тақсыр дөй бетер. Бұ қағанда ашыққа тиер дейді кейі тұмнастын өп Бұро ұстылап бұл. Бұл ұлық жүстейтіліне? Сен бір үйәді қалдылы бұро барыда. Амбастан? Амбастан үйә патологынанын тарқанар. Онтан де мандық алдыра, мандық арғы ай қойдан түхен-түхен елді ұлы. Ааа, үйәдтің кені түхен. Ол оны әппетін мағарын әмейде. Аммаңнай бастығы жа хүкінделдерер кейі бұлла ұжы тұлқтанар бұл
Этергелы, которые уже возможность бы дали бы холоба. Эп, оно ол бастыкыта хэпите. Ки тынна калла, кихэ оллана бахар, бле, ахас вот таккар легене умулары бы дан судургу. Бахар нэддер кэлбиттерегер халавара ахас вот баратар буллана ол масчине бэхыр олык устук. Отчетугар буллана кихэ бу кырджик вот турарыгынна бахар буларыгынна диэн көрэн қандык түгенге кинин рыхтай буруны көрөттөн рыхтак төбетер воттаксан кетехтек ол улук желак кийди аа то сенин кихи бахар болун эрден кысатагын инди қандык түгенге кысан буру кемигер ыр буда хамай ордук булган биле агас вотта калыгына онна келен бахар нендер өлөр дактырына будан умулларга албах мен гыраятны салбах онтон агас вот баддадан тон же барда биле мас же куран катан айтыра буда улук көндөр битнен бара уже выгорга другого пола. От того, что вы бросили, например, кинебете, были вот умуллары, ниген бахарные дыры, рамба муллар будет полон септи. А не кельбите ложная тревога, ден боло не мягко тут. Боло не. А что она хотела было, а что бы кинебе штраф там надо? Штраф там мат. Ложный, блин, ложный вызов тен, в основном термин понятие гох. Холовра, где потушено до прибытия пожарного подразделения ден, начал это. Оно те джунгли Гергегати мете холовры те бумандык датчиктары те холовры эрде буруа тахсан. Түген егер тыган уже бәді умулар бұд, подручными средствами, ваттан мен үшел айтты хана бұ, умулар бұд пол түген егер туақ чен. Бахар болар буруа тахсы бұдты болуын, бахар да болуын, қая бар түгенге имбир бахар нақыран айрии ханады. Симбир қай амбастан? Амбастан. Ине эн тұрымын холовры бұ джун үксе нехилене билбет бо сотовой оператордан кандык номер кереебинди кандык эдинди экстренный номер барды окту бо просто телефонун актан колуба кандай кереебинди ден эти нетемете бо хакыр хилене локтоп турган номер бит 01 сотовой оператордан 101 он бо эдинди экстренный номер 112 ди. Участвует в выходных бар операторов там сюз бидень. Да. Вот это сюз соник киден? Сюз соник киден единый тох экстренный номер экстренных служб. Эти бар гер был бакатен тох. Да. Вот эти бар был они мел на редактор не мим бир бар на час катиер. Вот он газ. Оператор нынге. Он на холору вот турарг на нынга хат хабак сухтах пун духохту. Тохга. Вот он салутан урор газ пун. Да, слушай, но то, если есть возможность, да, конечно. Да, ведь арара брать так, да. Да. Где это арара? Бо манна, короче, лар и тилерига, короче, тох, эти механаны техниня, бо бахар тохка хайлар и талдар датчика. Алаже чангар кутта тихир диллар. Ол иннегане мене астам маттарюхи. Не бадда. Тохрылвати, тох диллар специалисты один и талдар. Тенне мин тухчен этемете холбура бу жегар жаны жега именно кухняга турох тахтен ботах болади. Этне холбура кихе асындар хериттен мала тейчи да ыйын хөп. Холбура эти алаж чанатан бара би бара алаж асында бу холбура любой алаж асында онна хим бир чанатыксан хим бир бу кине чуга соостур бу пулун хөп. Анети барын этелден ахар бутум гуддук уллара кетедилдер боростой. Он имеет в виду, что он улыган тухох. Лайджиш, он тудасывает. Гаражка котельнеге сөптек капсулыне огнетушительден барду дин италдыр. Котельнеге хептек та? Котельнеге гаражка хептек капсулыне огнетушительден. Капсулыне онны көрін барды? Баллар, ага. Бу маннаттан, бу осанан бахары сәретер прибор әлбәқ дегені хеп. Бу бихи нәхленняға то генерата удамыр ден азбиди гыл турунун хепти холора генерата ярахана ху антон атын терелдер көрдө хана ти капсулна да токтор баллар биле мандык борохогу да хар токтор баллар пирестикердер дендер баллар пирестикердер дендер биле розеткага мандык уган кебеган бар дегер очогуна биз амакани бардагана ол пирестикерин мандык эстен бэте каян ке отумулдаран кебер онны пирестикердер турору ха холора тону таханан бу извещатель рас көрүнгө барда GSM модульдер, эти
бахарная служба сигнализации тантахарда, то он это просто огнетушитель даганайди, и никто на раз коривнер баллар. Он это был адапиене на рему гурдамака, те рахнай перебор дарабартен туру рухадар. Ага, все пану трамбула не холвуру джет уттен кириге, те мас болдон бли раз сэндвич панели индюм курдук материалар да холвуру тутар боллахтарына, бли Хаддагар эти бахарты харахтаг болуга тягуни тушетили лы, тенник буады пейны туруру еген кеннеке буланга баран халар дия. И тенник атуам эти дебил барда. Холовра джия докумонун тутуга еген келен көрю диен тубихар барда ех болуга хаддагар. Это чаганан джиага законунан лухан маннах тух, и дебил хоха, тухта эрегулируется не регулируется ден. И тенник улан ищущ, и бэйш, федеральный закон ба, технический регламент пожарной безопасности ден. Ол закон мод идиринен были социальные объекты, как бы сонном тохтах на колоннах. Головро оскололар болдун, десаттар болдун, балагалар болдун. Он на кирилен гостиницалар. Ол рога уже манник качактах конкретный тохтар баллар, бравалар баллар. Ол бравалан кас бигди манна коско кабинет болдун, кос болдун. Ол на кракчабута икки тохтах обязательно иккили. Тоже така бире аджанат түгенегер бире ола дублируй дур буллайды. Ол ғылы система, оны бұлланы туқа барытығыр тұрыр. Объект ейінен бұртынан тұрыр, тарғанан хатар болыр. Онында мен арас көріңдер дақ проводыны өден бар, адресіне өден бар. Он тұқыттан өсі қолыбыра осколоттан егер үрді хава кірі, қолыбыра егер ол системада тұға тағына кене бұлланы радиосигналынан бағарны часқа туқ бұрар, сигнал бұрар. Холорати законнан эддебил хоқпулан олата хас биддикихи бэйтин эппетни хэгэр дэнкунд. Бэйтин басадан туран хайчақтыригар дэнкунд. Бэйтин эддян туран. Сөйп түмі күрдіг атияққа бір түргеннік бүтті-бүттен да? Бір мінті. Хас секунда болды? Сөйп бір мінті қалды. Түмі күрдіг атияққа ра күрешті бітер. Оттан Сақахмерин жануғар әтемете бұ күстікі кереге бары сақалар білімден әбіт. Бұл бәлемдендің чәрчетінен бұл бағары ұтары өттінеме көрінінген әтемәті. Электропроводқа ғатын, абурдуаны ғатын көрінен ұнатты бұл бағары ұтары сәретлер әме бұл бірбордар бағы болдақтарынан әме тұрурын демін әтемін. Сөп бүгін кәлем еқі ғажеттағы күтігер мақтанабын, ұнаттан күрдік бұл маңны күрдік әпсеттейхін бір бар болуқтақ, таңыра сағыраға таптыр демеліңіға пәттер, онын әйгеуліға тағаяқ болдың деққа, ақсан үсі ағайы тұрығы бағыра бұл. Күнді көрәтшілер бет, ұнаттан бүгін кәпсеттейге күтті